Өзіңмен арыстым, бойында таныстым, жайнаған гүлдей құрбым сен, жағада тұрдың сен. Жаз еді күлкінде, қайдасың бұл күнде, сені де барманым, сыр бойын шарладым. Шақырма. Бүлдірме қыздың мінезін. Ұқтың ба? Сені де барманым, сыр бойын шарладым. Сені де Маха, жаным, кіре ғой үйге. Кел мұнда. Алдымда бір бақыт, тұрғандай тіл қатып, толқынға қара бойлана, әндеттім жайғана. Жаз еді күлкінде, қайдасың бұл күнде, сені де Жаным, ренжіме папаңа. Кіріп айта береді.